Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi yet lĕ abih bang bruă kơ tơlơi tŭm klum kơ ană ƀôn sang sem lăng ta ƀuh klă thâo pơñen. Mơ̆ng kơ tơlơi hơdip, laih dơ̆ng mơ̆ng kơ bruă mă, laih lŏm ta kơ tơlơi ta đing kơ bruă. Hiư̆m pă ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơgŭm kơ ñu ƀu ngă djăl tañ kiăng ôh kơ bruă kơ ană ƀôn sang tơpơngư. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi abih bang kơ mơi kiăng mơdah anai ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih ƀuh pơñen thâo pơklă. Ră anai kơ arăng hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi ngă mơneč tui duah hơdră kiăng găl ƀơi bruă kơ ƀôn hơgŭm, laih dơ̆ng ƀơi anăp kơ ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn. Anŭn anai Jrai New Free anai mơi hmâo mă ngă mơ̆ng tơlơi pơhing. Arăng pơkơdơ̆ng pơdah đĭ kơ tơlơi bruă Yuan laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu ƀuăn grơ̆ng hăng tơlơi kơđi keh găl. Samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi čar Mi lĕ ñu chiến lược ñu mă bruă. Ƀu djơ̆ hil. Ƀôdah kơ ñăm kơ ngă pô anai, ƀôdah kơ kơdơ̆ng kơ pô adih ôh. Anŭn tơlơi anai arăng mă bruă kơ ñu Yuan lĕ, pô pơhiăp ñu Yuan ñu lĕ vừa đấm vừa xoa. Anŭn tơlơi anai hăng tơlơi vừa đấm vừa xoa hiư̆m pă ta ƀuh. Phrâo ih ƀuh laih. Tơlơi tơm brơi tơm dih anŭn lĕ mơ̆ng đài VOA tơlơi ră tơlơi. Arăng pơtrŭn hĭ ñu tơ bức hai kơ bruă ñu laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơnuih. Laih dơ̆ng pia mơnuih mă bruă cưỡng bức lao động kơ čar tač rơngiao. Laih dua kơ tơlơi ñu iâu buôn bán trẻ em. Sĭ phung đeh kơ čar Arab Saudi tui mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ Siu Hơsuôn. Mơsĕ tui anŭn kơ tơlơi mơi mơđung ruă ruê ră anai lĕ arăng hmâo mă mơneč ƀuh hơdră kơ tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam, Bộ Ngoại giao Mỹ hiăp laih pơit kơ tơlơi mơ̆ng gơmeo mơ̆ng truyền thông. Ruă ruê kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lăm lơ 25 blan 6 thun 2024. Ƀuh thâo pơñen kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai kơ tơlơi tŭ juă laih kiă kriê, laih tui duah tui sem lăng kơ ƀing pul đaŏ, laih dơ̆ng ƀing pul mă bruă hiam, mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư tơpŭ. Anŭn hơdră kơ tơlơi ră ruai ta ƀuh klă. Yuan ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ tơlơi bruă arăng mơdah, bruă arăng laĭ, bruă arăng lĕ tơ ñu. Samơ̆ ñu nao hăng tơlơi kơtang, laih nao hăng mơneč kơ tơlơi kiăng kơ tui hăng tơlơi keh găl kơ ñu. Samơ̆ tơlơi anai lĕ arăng ƀu hmư̆ tơlơi phiăn kơ ñu ôh. Anŭn kơ mơi kiăng mơdah tơlơi yet lĕ arăng ƀuah kơnuk kơna Yuan kơ bruă ñu dŏ tŭ juă. Laih kiă kriê ƀing pul đaŏ ngă sat ƀing ană čô Ơi Adai ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Anai sem lăng biă met wa. Lãnh đạo đại diện cho cả các nhóm tôn giáo đã đăng ký lẫn chưa đăng ký cho hay, chính quyền thường xuyên sử dụng các phương pháp phi bạo lực hoặc ít hung hãn hơn trong cách đối xử với các nhóm tôn giáo so với những năm trước. Dù vậy, nhà chức trách vẫn tiếp tục gia tăng áp lực lên các nhóm tôn giáo không được công nhận. Báo cáo cho biết chính quyền địa phương ở các tỉnh Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn và Thái Nguyên tiếp tục cưỡng ép các tín đồ Dương Văn Mình từ bỏ đức tin bằng cách đe dọa và hành hung họ. Trong khi đó, chính quyền địa phương ở một số vùng ở Tây Nguyên bị nói là đã hăm dọa hoặc đe dọa dùng bạo lực đối với các thành viên của một số nhóm Tin Lành chưa đăng ký. Báo cáo cũng nêu ra các trường hợp của những người hành đạo bị truy tố về các cáo buộc phá hoại chính sách đoàn kết hoặc lợi dụng các quyền tự do dân chủ ở các tỉnh Đắk Lắk, Phú Yên, Trà Vinh và Sóc Trăng. Chính quyền Việt Nam vẫn hạn chế quyền tự do đi lại hoặc quyền xuất cảnh của nhiều người ủng hộ tự do tôn giáo. Anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu cản trở kơ bruă mơnuih ƀôn sang hăng tơlơi tŭ ư mă bruă kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih dơ̆ng ñu găn hĭ ƀing kơpul tŭm rơkâo, laih dơ̆ng tăp năng ñu mă krư̆ lu mơnuih mơ̆ng anŭn ană čơrơ̆ pê đa yơh lu. Ñu dŏ krư̆ ră anai, yua hăng tơlơi đaŏ. Pơ ƀing Yuan ñu krư̆, Yuan ñu krư̆ lĕ yua ủng hộ tŭ ư mbĭt kơ bruă tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu mă krư̆ mơ̆n. Đa lĕ Yuan dơ̆ng ñu mă krư̆, đa pơkơdơ̆ng ƀu tŭ ư ôh kơ bruă ƀu hmâo tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ñu krư̆ ƀing Yuan. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta rơma boh kual lŏn čar tơpơngư. Ñu mă krư̆ ƀu thâo bruă tih anai kơnơ̆ng sa tơlơi đaŏ yơh. Tơlơi đaŏ hăng tơlơi lŏn la dua anai yơh. Ană ƀôn sang ta. Phrâo anai đôč ta thâo lĕ Hoàng Sa Trường Sa anai kơ Yuan met wa, ƀu djơ̆ kơ pô ta ôh. Ta lĕ kơnơ̆ng lŏn čar ta pô, kiă kriê kual hơjăn ta pô đôč. Ta ƀu hmâo liên quan hơjăn ñu. Samơ̆ ih thâo rơnŭk ta anai ñu ĕp mơneč krah hơdră hiư̆m pă kiăng pơlŭk kơ abih bang kơ ană ƀôn sang plơi pla lŏn čar tơpơngư ta pô. Anŭn anai hmâo mơnuih đa ruă ruê, ƀuh Yuan đa Yuan Lu mơnuih hiam mơ̆n, lu mơnuih Yuan hiam mơ̆n Yuan sat. Yuan, ƀu hmâo mơi hmâo lĕ Yuan sat abih bang ôh. Hmâo hiam, hmâo Yuan hiam, hmâo Yuan sat. Đe kar kaĭ mơ̆n, Jrai kar kaĭ mơ̆n. Hmâo đe hiam, hmâo đe sat. Hmâo Jrai hiam, hmâo Jrai sat mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, ta lăng kơ bruă ñu ngă. Abih bang bruă hơdip tơlơi Yuan anai lĕ ñu ƀu djơ̆ kơnung djuai drah đăk phŭn akha ta pô ôh. Ñu hăng ta lĕ hơdip phara. Anŭn tơlơi anai ră ruai kơ ră anai lĕ ƀing ih ƀuh laih. Tŭm klôm ñu tŭ jum. Pô dih ñu tŭ jum, pô dih ñu tŭ jum. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh ñu tŭ jum. Tơpul hăng Trung Quốc ñu lĕ ayăt ñu. Samơ̆ ayăt ñu yua hiư̆m pă ñu tŭ jum mơ̆n. Laih dơ̆ng, Mi ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ đưm dih. Anai yơh. Ƀơi ră anai ră prăk Mi mơ̆n ñu ƀơ̆ng. Prăk Prăng mơ̆n ñu mă. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Pơ ta hiư̆m pă, ta ñu lĕ anŭn, ayŏng adơi sa pran jua. Anh em ruột thịt ñu lĕ, 54 dân tộc anh em ñu lĕ. Či ƀơi ta anh em ñu. Anŭn tơlơi ñu lĕ anh em anŭn, anŭn tơlơi kơtư̆ anh em anai yơh, ñu lợi dụng kơ ta pô met wa ih ƀuôn sang. Ñu ngă ayŏng ngă adơi kah, ñu dưi mă lŏn ih, ñu dưi mdjĭ ih, dưi krư̆ ih. Tui anŭn. Samơ̆ tơlơi anai ană ƀuôn sang ta ka ƀu ƀuh ƀơi kơ tơlơi anai, tŭ lĕ anai Yuan hiam mơ̆n. Pơ tơdah Yuan hiam, hiư̆m pă lĕ ñu ngă sang krư̆ anai krư̆ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ. Tơdah Yuan hiam kơt lĕ ñu mă lŏn lan lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai yơh ih ƀuh. Arăng tui ta ƀuh arăng tui mă bruă hơnai arăng kơčŏk mơ̆ng arăng yap tŭm hrăm ar ñu lĕ ñu kĭ ƀuăn krong tŏng ten tăm mă mơ̆ng thŭn 2023. Ră anai thŭn 2024 laih. Yua hơget ñu ƀuăn krong, ñu lĕ mơi či djru abih bang mơnuih pô phŭn pô lŏn, pô người dân Tây Nguyên Trung Phần, ñu lĕ mơi ngă pơ sang, sang mŭt ba tư. Mơi hmâo djru kơ ñu rông bui, mơi djru kơ ñu rông bê, mơi brơi kơ prăk kơ ñu, laih dơ̆ng brơi kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng mơi brơi ñu rông rơmô. Kiăng đĭ piar. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơngan hnuă ñu brơi kăn iâu ñu čăm. Kăn iâu ñu brơi kăn hnuă ñu čăm, ñu ngă ană ƀuôn sang ta. Ih ƀuh. Ñu brơi rơmô ñu ñi kơ rơmô mơ̆n. Ñu brơi kăn krô kơ ih ñu ñi kăn krô mơ̆n. Ñu brơi sum ao čŭt kơ ih sum ao djah ñu ñu ñi sum ao djah mơ̆n. Ñu lĕ hmâo mơi trŭn anai ƀuh yơh, sum ao čŭt bleh bleh. Mơi brơi sum ao kơ ih ñu lĕ. Ih ƀuh. Tăp năng ñu pia anai sĭ mơnơ̆ng mơnuă, sĭ ñăm mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ ƀom ih sum ao tơ̆ ñu sĭ pơta ñu ƀă. Ñu sĭ sam ñu lĕ ñu brơi. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn yơh, ñu tơlơi ƀu găl ôh, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta hmư̆ kơ ñu tơjuă kơ ta mơ̆ng hlâo dih. Ñu lĕ hăng ta ñu kra jơlan, ngă sang hră, ngă sang ia drao. Lŏm ta kơ ñu djru ană ƀuôn sang. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ñu djru kơ ta ôh. Ñu ngă jơlan lĕ, ñu ngă jơlan anŭn kiăng hmâo lan ñu nao pơdŭ tơlơi pơtâo, ñu nao pơdŭ čuah, ñu pơdŭ kơyâo, pơdŭ pơsơi, pơdŭ mah. Mơ̆ anih lŏn čar tơpơngư dih, ñu sĭ pă anih. Pă Trung Quốc ñu dih, ñu yua Bắc Kinh thứ hai ƀơi ñu. Anŭn ih ƀuh rơ̆ ană ƀuôn sang ta hơnai tah tal, tơyua tơlơi pơtâo, hơnai, tơlơi pơtâo ƀơ̆ng atô dih. Laih dơ̆ng, yua mŭt kơyâo, kha kơyâo, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Abih mơ̆. Anŭn hiư̆m pă lĕ. Či ƀơi ñu khăp ta. Ih lăng tơlơi hơdip Yuan ñu hăng ta lĕ ñu phara. Yuan ñu phrâo trŭn mơ̆ng miền Bắc đôč dưi blơi rơdêh. Dưi ngă sang dlông, sang hlâo. Ta dŏ tơm anŭn ƀơi anih sang ta pô anŭn tơm tuh thŭn laih. Ƀu hmâo hnŏng tơ sang hlang, hnŏng tơ sang kơyâo ta mơ̆, ƀu thâo đĭ piar. Yua či ƀơi. Ñu pô lĕ ñu rai mơ̆ng miền Bắc ñu dih ñu dưi wai prăk. Mă prăk kơnuk kơna kơ ñu pô, 100 triệu, 200 triệu. Ñu ƀuh yơh. Ñu nao pơwang tlê ih, tăp năng ñu tuh prăk ñu blơi mă tlê ih yơh. Ñu blơi nua, blơi mă tlê ih. Tăp năng ñu apah ih mơ̆ čong tlê. Laih dơ̆ng, čong tlê 10 héc, 1 héc ih ñu lĕ. 9 héc kơ ñu. Pơkiăng ih čong abih ñu brơi ih 1 héc. Tăp năng ñu brơi 1 héc ñu lĕ anai, anŏ hmua anai, 1 héc kâo brơi ih, ih sĭ kâo hlâo wĕ. Ih ƀuh. Ih sĭ kơ ñu, ñu brơi ih 50 triệu. Đa 60 triệu, tơm anŭn yơh, 1 héc anŭn. Laih dơ̆ng tơm anŭn lŏn tơ ñu sel đôč yơh. Anŭn ană ƀuôn sang tŭ tŭt hlung anŭn nao mơ̆ kơ ñu thâo ƀuh, či lĕ kơ ñu ngă hơdră ƀuôn sang. Yua kơ ta thâo ƀuh ôh. Mơi thâo met wa ƀuôn sang ta ƀuh, samơ̆ huĭ kơ tơlơi djai, huĭ kơ tơlơi kơnap. Ră anai kâo tơ kơ mơi sem lăng amăng truyền thông, ră anai mơi dŏ ƀơi rup anai lĕ. Tar ƀar ƀuh, lŏn čar tơpơngư ta hmâo pô hlơi mdrŏng. Ƀun pơmă yơh, sai huă ñu ƀơ̆ng kăn hmâo sang ƀu thâo plih ôh. Lĕ bruă ngă bruă kơ kơnan tăm công an đa an ninh čăm ƀing ană ƀuôn sang, sang ƀu thâo plih ôh. Yuan, ih ƀuh ngă phŏ đôč, tui ƀơ̆ng prăk. Jrai ta ngă chủ tịch, tui ƀơ̆ng prăk tŏk ia Jrai ta ƀuh yơh. Tui kơ ƀuh plơi mơi anŭn, huyện Phú Thiện. Plơi Rơbai kơ mơi anŭn. Pô ñu ngă chủ tịch tŏk ia phŏ ñu. Anŭn yơh, ta lăng ƀu găl ôh. Yua hơget lĕ, ta ƀuh ñu ngă mơneč anŭn lĕ ñu ngă ƀing Yuan ñu ƀu kiăng tŭ ôh pơgŭ. Ih dŏ ƀơi xã ñu sua grê ƀơi xã mơ̆n. Ih dŏ ƀơi huyện sua grê ƀơi huyện mơ̆n. Kơtlŏng kơnơ̆ng ñu brơi ta ngă dăng ta ngă asâo, nĕp čăm ƀing dăng ta ñu tơlư̆ ta nao. Ñu dŏ tlao mơ̆ng tlôn. Kơnơ̆ng ñu djă mơ̆ng geh hră ñu đôč yơh. Ñu čih mă. Ƀu pơhiăp ană ƀôn sang ta hiăp. Dăng ta pơhiăp dăng pa ta. Ƀu ñu pơhiăp lĕ, ñu ƀu thâo tơlơi Jrai, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Samơ̆ ñu lĕ ta hăng ñu ayŏng adơi či ƀai ayŏng adơi ƀu met wa. Anŭn yơh brơi abih bang met wa ayŏng ƀôn sang ta pơñen kơ lĕ abih bang rơ̆k kơ tơlơi arăng pơhiăp, arăng plư ră anai. Anŭn yơh mơi đuaĭ đih taih ƀôn kơpui mơi ƀu kiăng ôh kơ phung roh wai lăng ta. Ñu dŏ hăng nao hăng ta ñu khŏm hmâo luă gŭ kơ ta, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ta nao pơ ñu ta luă gŭ kơ ñu, anŭn tơlơi phiăn Yuan pia quy tắc. Sang ƀai khŏm luă gŭ sang anŭn. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta lĕ ñu hmâo luă gŭ ta, tui hluai kiăng mă čăm ƀing mă krư̆ kơ ta. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng mă bruă ƀing tòa án tối cao, pul mă bruă ƀui anih Liên Hợp Quốc, arăng tui sem lăng mă bruă mơ̆ng kơñăm, mơ̆ng thŭn blan arăng rŏk lĕ, tơm ñu ƀuăn krong mă mơ̆ng 2023 dih. Truh ră anai kơ̆t ñu ngă laih, ñu djru laih hă lŏn čar tơpơngư ta. Ră anai arăng kơ ka ƀuh kơ ñu djru yơh. Anŭn ta kơsem lăng tơ̆ng tơlơi truh kơ mơ̆ng anai pơ anăp, met wa ƀôn sang khăp ing kơ tơlơi arăng tơña kơ lĕ kơ bruă tơ ñu ƀuăn krong tơlơi pĭ kơpet tơlơi đaŏ mă mơ̆ng thŭn 2003 ñu ƀuăn krong ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc laih dơ̆ng ƀơi anih pô phat kơđi. Ñu ngă rơngai laih kơ ñu lĕ. Anŭn Jrai New Free hlâo mơčih kơ bơni ƀôn sang khăp ing ih ƀuh laih kơ tơlơi pơmơdah ră tơlơi. Tal ƀă anih rơbâo plơi mơhŏk, ih sem lăng. Anŭn rơkâo ih sem lăng ih kah pha brơi lu mơnuih thâo Yuan pia chia sẻ thông tin kơ mơi cập nhật kơ phrâo mông. Bơni ƀôn sang khăp ing.